Season. Rĩtwa rĩu rĩngĩ nĩ rĩathũkio. Tigana ũhoro. Karibu ni band. Karibu band. Dry season. Ndio. Ine. The paradox of life. Yes. And the paradox means the contradictory thing about life. Ni ati kuria ura kindu mbeca iria nini muno ri nikuo kona heaviest demands. Yes. Taudo ngethi supermarket kuga ongererwo mboga. Asa. Matiko gata wabunjika wake. Wakuongerera. Mutikoragwo. Yes. You buy peas by the gram. Yes. Miji. Na miji tiri supermarket. Yes. Kwa joro thiogore riri mboga cio cietagwo riri cauliflower broccoli yes cio ciko assorted riu engirie mbia icio cigoro ukira nyama ideally yes no riu kwa mboga ri na ti supermarket ciothe istokaga hebele ciothe ici irikagia na mati ri Tigo kwikire. Na noguo mundu akithu wake haria gwikinyira. Yes. No kuri uragura kindu kiria gitari kia bia nyingi muno ri. You come with a list of demands. Like for instance mikawari. Nuona mukawa gethi kuruta Villarosa Kempinski. Yes. Sukari uri ukurehero ina sache. Yes. No gikombe ko githimirwo ke kina kipimo yake ya sukari tusache tito. Yes. Tatu. Na oma sache timwe ndikoro gaciko kamwe. Eto ni tui. Ogionore ria gaciko to ndaneko oguo ri. Mekae no minene ri. Tioraga. Now the uri. Yes. They are not heavy consumers of sugar. Yes, they are actually watching their diet. Yes. Yes. Kindu riu kiri orekagererio muno mikawe no minene no cumbi. No gutothiaga ri. Oko kwa chaichoma ri. Na gwitanagio na mwene ri. Yes. Sukari ukoragwo kavakuri. Ukawekera mileage. Ukanywa ngogoyo na idathi. It's the paradox of life. Yes. Ndungithie mikawe no minene ati uthie Sarova kana Paxman. Ukore ati gacumbari kaigitwo metha iguru. Hakuna kitu kama hiyo. Hapana. Kou wetiari wetagia salad on the side. On the side. It comes at a cost. And you will be very surprised at how high it inflates the bill. Kwa joro wetia kindu gito guacamole. Riu ni ikondo. Yes. Nekeretwe mama kitu nyanya. Guthecererio tumanduindu na gatunguru na rekagia ruirigo rwa nyeni. Cietagwo cauliflower. Ici cietagwo te cikira sandwich na baga ini. Which one? Lettuce. Okay, people will say lettuce. Lettuce. Ukaigwa ni hongerera kamagana mau matandatu. Yes. Ma 50. Na watara tondu we murugongo kamya ikondo rimwe ri mwaria muri andu anana. Kwaja waririkana ikondo rikimera rugongo. Ukaririkana kwa junirele miathuraku. No ria na eta wathia wagaithari. Remetia nginya ngui. Waririkana kwa ngui irakoma rungu rwa mukondo kaigua bau. Niko gwirwo.
Haso kwa nini ndagura ikondo magana mau matandatu na negacere ndwe hiyo ndukarengegwo eko koguo kana nginya tari ikondo ria gucorwo nefuete no go affordable housing ri ikondo ndungena retinagio no okorari akicere kia nuthu ni ureherwo nuthu na mbego yari na wi system mwena wa mbegu kunu wirutagira na giciko yes nigetha wote kumanage resources ciaguo kahora okay, never mind woko kwa affordable na kukazu bai ne tuigagirwo hau at your own disposal no mako make it a very effective speed governor ito kanugu gafiri na marengaga. I don't know where they get those piripiris kwaja ile cietagwo the pork center piri nduru pio na nendu na ta nyanya nigetha ndugeke atia ndugathathauranie uigua kaure kayarura na mukawacio no tizaga kindu gitagwo mairi mako in plenty no koragwo igeirwo na njagi hau yes na kanyamu ga kunyua go yes kuri Radisson Blue ri ndungitia makindero ndungioria mukona manjia kanju well kuri sorry what manjia kanju which brand is that here tap well, sorry it's called tap the brand is called tap si ndio ile ya kutoka kwa mferenji. Oh my goodness, how could you? We cannot take those kinds of risks here. It's a health hazard. Hawa tunakunywa hiyo na hatujawahi kufa weleta. Ama unionyeshe mferenji. Kwa weti ya mai wogerera mau magana mere iguru wa biro on the very lower side. Kwaje ongethie mikawa no mai moka na chufa ya girathi. Hoyo yo ni oro munene ni oro munene the Radisson Blue na wakana mai mau akamwikira mundu girathi ogu arekira mukamya mwikira mundu icorere igima ungikona mae moka na chufa wa girathi yes my friend jitalisha tafadhali utalipa talundi mfuko kama utakula hiyo lunch utalipa and you see ko una to portions to cause to nini muno yes tara ko one do the head yo give atriri ati no nyogerero gathufu ko weto extra sauce. An extra sauce comes on the bill at an extra cost. Yes. Nesa niogezea kasupu kandogo. Okay, we have butternut sauce. We have potato mince meat sauce. Which would you prefer? Sole? What aspect to go? Kwani munauza? Okay, yes, we have an offer today. Butternut sauce. The starter will come at 500. Yeah. Supu ya marege. How do I soka abujo kugadwa na omela itheru. Washana nayo. Never mind. Affordable housing uneana thani ga plastic. Gege kirwo thufu na akaguthwo firifiri iguru. Ukonori iguru wake. Wa mucere wako. Ukawatu aliparia. Agitoero giaku. Yes. Wakoro gwe kindu kingi ningi mikawa ino minene ihacaga andu. Especially mikawa minene ya fast food kana you know quick bite. Ni tomato. Cipo cia haria hanguri na niguo cicia mari tomato ikora rucuba rwa rita na kamenya ni ambite gatue kurua never mind nayo ri ni njohere mehia na njira ya ubatithio
Naona wewe in plenty. Well, it is somehow very sweet. I don't know what they put in there. Yes, very sweet. Yes. Na shipo ne ukawe moigi. Yes. Yes. Is quantity. Yes. Tondu mikawa no minene ri. Ga sachet kao ga kamatu ri. Ndio ikoragwo i ketchup. Ketchup. Yes. Ngorani ya tomato sauce na ketchup. Yes. Ketchup ka uri. Ni oro aba na komuno ukanina kire giothe githiini. Gugakama gothe. Ugakama tigire mbeca ciaku na gatiga naga. Ndiye kana menda mundu ahake na furashi tarangi. They are very mean with their sauces. Ketchup. Na ndio wagura shipo cia 500 ciga na ruhi. Ucoke uitirwo tomato. Uitirwo tomato. Tuciumbire tuokagirwo turia tuothe urenda. Ndiye kana ndio wa notice Italy's fast food ici cia goro ri. Matiko chili sauce. Asa. Koragwo wiragio normal kana spice. No kagira makeru? Makiruta. Makeruga. No ko ngire. Rososi rwa filifili ona roti monitagu. Filifili netinda kirorwo. Taru ngithie haha Moi Avenue yetagwo atia? Cipo ciarĩirwo hĩndĩ ya gĩthurano kwa ingĩtwo guothe. Sanford. Sanford. He rũcumbari rwĩho rũmburendagwo rũgekĩrwo kanyamũ-inĩ ka plastic kanene we no gaciko ũinamagia he gaciko keo kariku ũtahaga nako na nĩ kagemagia cipo nyamũ ta ĩyo ngĩtia Serena rĩ nĩ wongerera manana igũrũ. Nĩ wongerera thogora. Yes, that is an extra. Yes. No gutukoro tomato ukoraga nginya mundu wehinyagira nginya kamba. No tuthia kwa boda buri. Yes. Ni ukora mundu nginya arikia kuria haria kuriagira ri. Kuriona traces cia tomato. Exactly nginya ndwara. Wendo ya boda buri ni pigmentation. Oija. Tomato imeisha. Ukoerwo methengi. Yes. No, it's a paradox of life. Na wako kwa iguru ndo complainaga. They are very okay. Yes. Achibali na toothpick nacio itire monitoring. No, they are not monitored. Kwanza toothpick ni monitor go kwa affordable. So iko modo wa Afronia overall. The dust coat. Yes. Ago kwa iguru ri. Okay, ketchup ndio ni wetikiragio ningi he undu ngirorwo nginya ni aria mararia ku nie you kuona ka you have a problem na itondu ku ideally ri ketchup ufatio mekire on the side kahutithia tigo fatithia cipo tio ni cipo waku tiekire cipo kanopi ufatio uinainio on the side and it is designed not to flow very deliberately on the side where sheep ukahutithia. Yes. Ithio twendaga cibo wambe acio ona ntwara karia nyora cieria tondu weka ugathuca wari ukaiguana na tomato. Yes. Na ndio roiketie gacumbari kuu theine kaiguana. Yes. Ndio thio gacumekia andu matatu-ini. Thaiko bila fote